Wamakana kasidang purna ri kuasa. Ada Déwa Ratu. Aja mangedoh, aja mangedoh, kuingan. Titiang nénten doh, Singgih Ratu Hyang Betari. san masuci laksana kadi mangkin. Kadi rasa matiosan, tatua wedana Ratu Hyang Betari. Napi, napi tutur ayo. Durus, durus picalang sikian titiang. Gusti. Wénten guna yatna titiang dados Sang Jero Ratu Hyang. Wantyan ri sampun nyandos asuci laksana. Wantyan lumenget sira rami mémé ri kang wicara. Malih Ratu éling kadi mangkin indik wicarané sampun. Menawa isan sedurung sida palastra, sira Prabu Erlangga, wasmi putra karang jagat Kediri. Sekalian konyang urip dunia mati. Para pepatih konyang hidup sing lian sing syukur. Lama kana kasidan matemahan, paguyaning warah, wadya sekarang lebu sekanan, wasmi buta tanpa sesa ikanang jagat. Bang idang jeng nyageng. Kéngkén ja carana uri dadi paguyang-paguyang, pang lebu, pang lebu. Jagat. Mangké enak, atak maka sisan sira rami mémé makabeh. Mbok jadi ngelah tugas, kau kadi-adi makejang jadi. Malungguh, malungguh, Ratu Hyang Betari. Wah, sadinan mangké juga. Nggih. Lama kana kasidan bedak manangkil lawan sira rami. Ratu jagi nangkil mangkin ring Ida Kahyangan. Sisian mémé lama kana bedak manangkil. Sisian Ratu mangkin tangkil. Ah, inggih banyak titiang ngauk di ladé-ladé. Sira rami mémé pipraya ngantek akan iki. Durus, durus, Ratu. Oke.